Azul, d aḥmayan akk fell-awen. Dɣa kan ad ken-awiɣ ad tḥewsem akk ciṭṭaḥ. Voilà, bɣiɣ ad nḥewwes ciṭṭaḥ akka, nḥewwes cwiya. Ad nwali cwiya tamurt n warraw n Ɛisa. Voilà. Eh oui. Amek ttɛicin akk warraw n Ɛisa, d ayen ur tettamneḍ ara. Allez, on va traverser. Nruḥ ad nḥewwes akka cwiya, nḥewwes ciṭuḥ. Donc, tettwalim, tagi c'est une salle de fête. Tagi la médiathèque. Truḥeḍ ad teɣreḍ, ur tesɛiḍ ara l'ordinateur deg uxxam, yella gratuit. Ma tebɣiḍ ad d-tawiḍ tiktabin, ma tebɣiḍ ad d-tṣeddqeḍ tiktabin. Voilà, la médiathèque. Voilà, arrac yella wanda ara leɛben. Ad twalim amek leɛben akk warrac. Am ass-a nettwali arrac n tmurt taqbaylit akk akkin. Ad leɛben akk, atan d taqcict, d tiḥdayin, d warrac mixte. Kif kif-iten. Dans la même balance. Eh oui. Tuɛer lḥal. Donc, tagi, c'est la médiathèque. Atan, rrif n wasif. D asdegdeg. Ah, d asdegdeg, ay atmaten. Tuɛer lḥal, la Kabylie, mačči akka. Pour voir avec déjà le... Ata. C'est fait pour les jeunes. Qqaren, ma tebɣiḍ lqahwa, ma tebɣiḍ les croissants, ma tebɣiḍ. Aya, nekcem ciṭṭaḥ. Teččur ddunit d tiktabin. Silence complet. Les ordinateurs. Ma tebɣiḍ, ma tesɛiḍ deg uxxam, tu peux utiliser dagi. Tiktabin yeččur ddunit, ad teɣreḍ, ad teqqimeḍ. Ma tesɛiḍ arraw-ik d imecṭuḥen, d imecṭuḥen, 5 ans, 6 ans, atan. Xedmen-asen ttawil anda ara qqimen ad ɣren. Ça donne envie de lire un livre, ma teqqimeḍ akk dihin. Ça donne envie. Eh oui. Ur ẓriɣ ara ayen tettabaɛem iɛerbuben. Acu wen-d-yewwi lislam-agi, ay atmaten? Ma ẓriɣ d acu wen-d-yewwi. Teččur d tiktabin. Ad teɣreḍ. Xedmen akk ttawil i warraw-nsen. Ɣer ɣef yiman-ik. Wagi d aktab wagi. La une salle daxel-agi pour les ordinateurs. Ur nesɛi ara deg uxxam akka l'ordinateur, win yebɣan ad yeqqim d imeddukal-is, ruḥen ad qeṣṣren. Ah, tu choisis un coin. Ad teqqimeḍ ad teɣreḍ. Yiwen ur d-iqqar zzant, yiwen ur d-iqqar rɣant. Un centre commercial tektab. Ɣer centre commercial tektab. Aktab i k-iɛeǧben ata dagi. Atan ay atmaten. Ara wen-ɛisa agad Ṛebbi. Dɣa ar neḥḥuɣ, awen-d-iniɣ ṣṣeḥ, qerreb ar neḥḥuɣ ma ttwaliɣ akka. Les expositions akk, les arts, les tableaux, les toiles. Meɛna ass-agi d aseḍmeɛ kan msakit tmurt taqbaylit. Iwa. Aywa. Bɣiɣ ad filmiɣ, bɣiɣ ad filmiɣ wigad ixeddmen dinna, axaṭer ma ulac, on sait jamais, ur beqqun ara neɣ acu. C'est pour ça. Ma d arraw n Ɛisa, qqimen ad ttqeṣṣiren, ad leɛben. Ha-t-an ay atmaten acu xeddmen i warraw-nsen les responsables, lmir. Agi lmir d lmir. Mačči lǧib-is. Ixeddem i warraw n warraw-is, n warraw n warraw-nsen. D ayen ur tzemreḍ ad tdigutiḍ tura i tmura-agi n warraw n Ɛisa. Ama tesɛiḍ arraw-ik, ama telliḍ weḥd-k, ama tzewǧeḍ, ama d tameddakelt-ik, ama d leḥbab-ik, ama tzemreḍ akk ad tdigutiḍ akk. Il y a toujours quelque chose à faire, il y a toujours quelque chose à visiter, il y a toujours des petits coins ickiten. Mbeɛd akk wigi tettwalim dagi, kul tiɣmert s les toilettes publiques. Kul tiɣmert. C'est normal. Mbeɛd kul tiɣmert s la poubelle. C'est normal diɣen. Wid yettḥebbiren. Ad nkemmel akka, ad ken-awiɣ ad tḥewsem akk ciṭuḥ. Donc on a visité une médiathèque. Akka tura, ass-agi samedi. Arrac ttemlilin daxel, ma d ageffur, ma d asemmiḍ. Ma ulac, il y a des jardins. De toute façon, arraw-ik ur ttdigutiyen ara. Ur k-ttruẓun ara aqerruy-ik deg uxxam diɣen. Ruḥen ad ɣren, ruḥen ad ḥewsen, ruḥen ad ffɣen. Belqder, kul yiwen s lqedr-is. Dagi, c'est une scène, des fois, ttawin des chanteurs, ttɣennin. Aya, joyeux Noël, atan. Font des choses ickitent. Gazon. Lazem ad teṭṭseḍ dagi. D asdegdeg. Lazem ad teṭṭseḍ. Eh oui. Rnu-yas, le problème, c'est que nekkni di tmurt, la poste, duru ur tt-sɛin ara msakit di la poste. Tettwaliḍ, yeɛni, ddewla uxeṣṣar. Agarraw n Ɛisa, ma tebɣiḍ ad tjebdeḍ iṣurdiyen, à n'importe quel moment. Timacinin, kul tiɣmert s tmacint. Jbed ɣef yiman-ik. Ha-tt-a yiwet tmacint dagi. Ha-tt-a dagi ɣer la poste. Ha-tt-a yiwet tmacint da. Ruḥ ad tjebdeḍ. Ha-t-an. Llan iṣurdiyen, yella kullec. Ddem-d la carte-ik, tjebdeḍ. Aǧu dɣa ad tt-utiliziɣ. Ad twali amek tleḥḥu rapidement. Ur jebbdeɣ ara kul ḥaǧa. Win dagi ur nettawi ara l'espace yid-neɣ. D tikarṭunin kan, s les cartes kan i nleḥḥu. Ha-t-an ay atmaten. Hop. Ad xedmeɣ la carte-iw ar daxel-agi. Voilà. Mbeɛd tesɛiḍ retrait, consultation de solde. Allez, consultation de solde. Ad txedmeḍ lkod-inek. Validé. Ad d-ssufɣeɣ tawriqt. Acḥal iṣurdiyen i tesɛiḍ? Bon, tu annules. Ad d-tawiḍ la carte-inek. Voilà. Voilà. Et voilà. Après, diɣen ad tezziḍ ar dagi, ad d-tafeḍ tiɣmert-agi diɣ tesɛa. Hatta. Hattan ay atma, ma bɣa ad tejbed iṣurdiyen. Hop. Nruḥ ad nḥewwes ciṭuḥ. Warraw Ɛisa s ibiluyen. Tesɛiḍ restaurant dagi diɣen. C'est un bateau. Ma bɣiḍ ad teččeḍ. D lbaṭu ad teččeḍ. Tkecmeḍ ad teččeḍ, c'est un bateau, restaurant en même temps. Il fait restaurant. Yiwwas da, yiwwas dihin, yiwwas. Kul yiwwas anda ara teččeḍ. Voilà. Larguer les alarmes. Kan ad s-nexdem akk akka wasif-nni, la Soummam. Ha? C'est un plaisir. Neɣ asif-nni Lqahra, ah. Lqahra, alamma d tamḍa tenwet akk akkagi, s ubiṭun. Nruḥ ad nettḥewwis dinna meqqar. Neɣ ala aytma. Remarque nekkni akk ad d-nettquḍa, ad nexdem un projet am wagi. Ha, wa, yedderwec wayen. Ah, yedderwec. Amek akka d-iḥerǧ asif? Yedderwec wayen. Ixdem tiqenṭert, iruḥ deg-sent wayen. Amek kan lǧameɛ? Ah, yesɛa lḥeqq, ah, Ḥmed Aberkan, win yeqqar xedmet lǧameɛ. Ah, wa d argaz Ḥmed Aberkan. Ah, d argaz. Ah, qlilit yergazen am netta, ah. Axaṭer ad ken-yessgen encore beaucoup plus. Ma wala Ḥmed Aberkan ara yessakin, xaṭi. Pardon. Ḥmed Aberkan ara yessakin, xaṭi. Voilà. Kan axemmem akka yiwen le pont n Cɛufa, Lqahra Cɛufa, d asdegdeg. Pourtant yeshel. Tiplancin, ddjaj. Wissen ma yezmer ad d-iban rrbeḥ fell-aneɣ akka, tmurt taqbaylit. Walit kan. D afelleq. Aẓra kunwi d tiḥdayin kan i tebɣam ad twalim. Yenɣa-ken muzmuz. Ḥaca muzmuz i ken. Hata. Bonjour. Ah, ma d tiḥdayin i tebɣa. Ah, llant. Xedmen-asen akk ttawil. Ad tḥewṣeḍ rrif rrif n wasif. Han ikanaren. Voilà. Kul yiwen d teḥbibt-is. Ulac lḥiǧab, ulac dagi. La d timɣarin, ata. Ccuy ɛeryan. Kan temɣarin-a 50 sna tafulart. Tilawin-a 50 sna d timɣarin. Tagi bla Rebbi ma ur tesɛi ara, tesɛa 75 sna. La tafulart, la Ɛmer Buzwar. Truḥ ar tekwafert akk ad tafeḍ. Allez. Kunwi rrif rrif n wasif. Rabeḥ yerwa lḥif. Sif, sif ay aɣerbal, sif. Rabeḥ yerwa lḥif. Hop. Tettwalim ara ssiɛqa ziɣ, semḥet-iyi. Ah, muqel amek ad d-iban le pont-nni. Mačči d asdegdeg. Ẓrit kan. D afelleq. Lḥut diɣ atan yella lḥut. Yella meqqer ad tafeḍ. Iwi, ciṭuḥ ciṭuḥ bnan tamurt-nsen. Ha? Ma nekkni neṭṭammaɛ akkagi. Nekkni d iɣriben zdat lkanun. Tmurt-nneɣ, tmurt-nneɣ d iberraniyen. Ay nnas. Kfan yergazen. Ah, ya lɣiḍa. Ah, ya lɣiḍa. Kigina Lwennas. Iwḥel deg-s winna, ah. Muqel kan. Le petit Venise. On fait pas de comparaison, mais sincèrement, je suis jaloux. Aḥeqq Rebbi ar nḥiɣ ay atmaten. Ayɣer mačči di tmurt-iw akk akka? Acḥal n pétrole i nesɛa, acḥal iṣurdiyen i yukren, acḥal i nessuter ad nebnu la Kabylie, agad Rebbi. Ah, ma nekkni ma d timerɣiwt. Ay, mi d-yemɣa leḥcic, la tesserɣ-it. Wasmi d-cfiɣ, la Kabylie d acantier. Akur, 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 akur. Iḥreq ddin n Rebbi-nwen, am les entrepreneurs-nwen, am i yiwen yettaken imarciyen. Ḥaca takerḍa, ay atmaten. Aql-aɣ ad nettqeṣṣir, ad nettḥewwis. Ass-agi d ass, amek i sen-qqaren ugaden akk msakit, istrassin, yanguwasin. Ad ten-nawi akka ciṭuḥ, ad lḥun yid-neɣ, ad ḥewsen yid-neɣ. Ah, c'est vélo, la sonnette qui divertit. Aqjun. Hatan. Ramassage crottes pour chien. Obligatoire. Obligation de ramasser les déjections et de les mettre dans la poubelle, selon l'arrêt municipal. Ma ulac akka, ad k-xeṭṭin. Ma tewweḍ-d aqjun iḍerg dagi, ad terfeḍ iẓẓan-is. Llan icekkaren, les poubelles, kullec. Ah. Kul tiɣmert s le pont, ay atmaten. Ad tleḥḥuḍ, ad tafeḍ ḥaca les ponts. Nekkni asif-nneɣ direct. Ad d-iṣubb i Ǧerǧer direct ar lebḥer. 250 kilomètres à l'heure. Ur iḥebbes ara akk. Wagi kif kif sɛan Ǧerǧer ula d dagi. Mais ḥebsen-d asif. Ḥebsen-d asif. Xedmen-as ttawil, amek i d-iḥebbes. Ah, iṣurdiyen-nneɣ akk s usxedmen wagi. Ah, akka s-teqqarem. Akka. I widak i asen-d-ittaken iṣurdiyen, amek ara sen-nsemmi? Ah, nekkini d Fransa. Ufiɣ wa i d-ifken iṣurdiyen. Un Algérien i d-yettak iṣurdiyen. Je vais pas dire non, hein. Ayɣer d nekk ara tkundaniḍ? Kundani win akken i d-yettaken iṣurdiyen. D win i ilaq ad tessufɣeḍ. Ha-t-an ay atmaten. Kul yiwen ad yettḥewwis. Bonjour. Kul yiwen ad ileḥḥu, kul yiwen ad ihedder. S tilifu-ines. Ha-t-an yiwet taɛerbubt. Ad imneɛ Rebbi lmumen. Yečča-yaɣ Fox. Awa ziɣ xaṭi. Ǧǧa taɛerbubt. Ziɣ taqeccabit taberkant kan i d-telsa. Dayen, surtout mi yella lmask-nni, ad s-tiniḍ d aɛǧar. تجول في ساحة العالم. Ssneɣ taɛrabt, ha? Eh oui. Wellah, ar aytmaten, fat ad telḥuḍ akka rrif n waman, ad tekkseḍ lxiq, am akken tufiḍ-d 10 melyun. Kif kif. Ad telḥuḍ akka rrif n waman, déjà, leɛqel-ik ad iqeɛɛed ciṭuḥ. Pourtant, tamurt-nneɣ d tamurt n waman. Wi xedmen abaraj n Taxuxt, catastrophique. Xedmen-t pour les suicides. Xedmen ara bac ad sen-ad ḥewseɣ, ad awiɣ la famille, ad lḥuɣ din. Awa, xedmen-t kan bac ad neqqen iman-nsen lɣaci. Win iddiguten i terwiḥt-is, ad iḍegger iman-is syin. Ha-t-an aytmaten. Aya, ha-t-an lycée-agi ciṭuḥ. Nɛawed-d kul tiɣmert s lpont. Nruḥ ad nali ciṭuḥ ɣef ssawen. Voilà. Ay, ay, ay. Ula d tiqeṛyas-nsen d tizedganin akk. Kuni aɣebbar, ssiɛqa. As-tiniḍ d aḥrez ṣṣeḥ, kuni d la poubelle. Surtout la Kabylie. Iqeṛyas-nneɣ akk ččuren d aɣebbar. Mi ara d-kkren, ad qqazen iberdan. Ay, ay. Kan d aɣebbar-nni n ṣṣeḥra, maɛlic. D aɣebbar i ɣ-ttawin nutni. Ad xedmen aɣebbar, ad xedmen kullec. Yerna yiwen ur yezmir ad d-yenṭeq. Ẓran amek i xeddmen i wasif-nsen? Wwin-t syagi diɣ, iruḥ akkin. Iruḥ akkin diɣ ar daxel n temdint. Aywa. Nekkni serreḥ-as ad iruḥ. Serreḥ i waman ad lḥun, kina Lwennas. Ha, Lwennas ixṭa-t. Serreḥ i waman ad lḥun. Lukan nejmeɛ cṭaḥ n waman, Tili mačči akkagi. Handa hna tura xedmen-as da barrage. Tiqenṭert. Aya tura les bateaux. Ma ad d-yaweḍ ar dihin, ad d-llin tawwurt-inna, ad yekcem. Ad wen-d-mleɣ tura. Voilà. Ad nwali syagi. Ma ad d-yaweḍ lbaṭu. Hna ayetma. Ad yekcem ar daxel-agi. Ad yekcem kan ar da. Après ad ɣelqen tawwurt-agi, tanect n leɛǧeb. Ad tt-ɣelqen, ad tt-fetḥen tihin, ad iruḥ ar dihin. Après diɣen tagi ad d-ɣelqen tagi, ad iruḥ ar dihinna. Ad d-fetḥen tihin akkin bac ad yali diɣ ɣef ssawen. Ad iruḥ imir anda akka llan lbaburat akk. Eh oui. Tagi mačči s tektabt n Leqran i t-xedmen, wagi xedmen-t s iqerray-nsen. Anta tijehli iberkanen akk, iɛerbuben akk. Ta tijehli-nsen, tagi tijehli-nsen. Tellement ctaqen rrbeḥ. Wwḍen-d ar dagi, yeffeɣ-iten leɛqel ansi ara sekken. Nehar ten-yeffeɣ d leɛqel. Hada wid ixeddmen iviluyen, ad ḥewwsen s iviluyen-nsen. Et ça s'arrête là. Alors quoi ? Si tu veux pas, je récupère ton téléphone. Aql-aɣ ad nettḥewwis akk, ẓer ara ma tettabaɛem-aɣ-id. Ẓer acḥal yid-neɣ i nella, mais aql-aɣ ad nettḥewwis. C'est vrai, ilaq des fois ad ihedder lɛebd. Akkagi. Hatan. J'aimerais bien, aql-aken ad nɛeddi mbeɛd. Semḥet-iyi, des fois tettuɣ iman-iw. La salle de musculation, annect-ilatt. Allez, ad nṣubb-d ar usyax. Hada. Awa, ḥemmleɣ akk imekwan-agi, ad tesmektiḍ akk la Kabylie. Ana d les crocodiles dihin. Ana crocodile anda d-iɛus di. Ad s-nefk ad yečč. Ad as-degdeg. Twalam abaraj, wagi mi qqaren abaraj. Abaraj, xedmen-as akk ttawil. Ad ayen ad txedmeḍ camping, atan yella lgazon, yella kullec. Ma bɣa ad truḥeḍ ad tenseḍ dagi, ad d-tawiḍ aqiḍun, ad tenseḍ, ad txedmeḍ la pêche. Tṣubbeḍ s tkeṛṛust-ik alamma d da. Xedmen-as anda ara teqqimeḍ. Ahan dɣa wagi yewwi-d taṣennart ad ipici. Voilà, xedmen-as akk ttawil. Atan. Elle est bonne la pêche, non ? Oui, elle est bien. Ça va ? Oui, ça va. Allez, bon courage. Ad tpicin. Tranquille, tranquillos. Ana d akk imekwan Ḥmed Aberkan. Ḥemmleɣ ad qqimeɣ akk dagi. Ad as-degdgeɣ. Hata amek ixeddem amek iḍuḥ ar da. Hop. Allez. Am tmurt, ah. Qqim ɣef yeẓra. Tabyirt. Ini-as imir. Ini-as i Mḥend acuɣer. Hada. Ani un pont dihin. Ikanaren, tura d-awḍen akk ar ɣur ar dagi. Ad ken-ǧǧeɣ ihi, aytmaten, j'espère que telḥam-d ciṭuḥ yid-i, tḥewsem-d cwiya. Smeḥt-iyi kan, mačči d la comparaison i xeddmeɣ, mais wellah ara wen-d-iniɣ ara tettuɣaḍ lḥal, parce que ayagi akk yellan dagi nesɛa-t dinna, lameɛna acu ixuṣṣen din d afus, d uṣurdi diɣen takit, d ṛṛay, yetteffeɣ-aɣ leɛqel. Ddewla Lezzayer ur tḥemmel ara la Kabylie. Aṭas n Leqbayel i tettaɣ bac ad détruire la Kabylie. A gma, ad k-d-iniɣ, iṣurdiyen ttfakkan. Ḥebber i warraw-ik azekka, ḥebber i warraw n warraw-ik azekka. Mačči ma tuɣ-ak ddewla s 300, ad k-d-tefk 300 000, ruḥ rgem Ḥmed Aberkan, ad k-iffeɣ leɛqel 300 000-nni. Mais ḥebber i warraw-ik azekka. Azekka ḥebber i warraw-ik. Kečč ahan fkan-ak 300 000. Mais après ad rekḍen arraw-ik ara yettwarekḍen, ad ten-tettwaliḍ akka tettferraǧeḍ, ad s-teqqareḍ, aya 300 000-nni i d-fkan, acu xedment? Wellah, arma akken teẓriḍ, uɣen-k, mačči kečč i yuɣen s 300 000, neɣ d Ḥmed Aberkan mi d-tregmeḍ, yecbeḥ fell-ak dayen, tewwiḍ 300 000. Mais wellah, ara uɣen-d arraw-ik, uɣen-d yessi-k, uɣen tameṭṭut-ik, bqa ɛla xir. Wellah, ar tekkrubiḍ. Alors, ay atmaten, ay Iqbayliyen, Lezzayer, wigi akk yellan akk yid-s akka tura, wigi akk yellan yid-s, les cadres-agi ixeddmen i tmurt n Lezzayer, cukkteɣ ilaq ad d-takim tura. Il est temps ad txedmem i tmurt taqbaylit. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Vive l'indépendance, vive la Kabylie, ɛzizen fell-aneɣ.